Изӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ хӕлӕрттӕ! Уе зӕртӕ хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Нӕ уарзон проект «Стъалыты ферттив» дарддӕр кӕны йӕ куыст. Абон та сымахимӕ ис Мамиты Григорий ӕмӕ Дзигойты Маринӕ. Замманай хорз сывӕллӕттӕ исынц хайад нӕ проекты. Нӕ проекты абухынц алыгъуызон ӕнкъарӕнтӕ. Вӕййы дзы цӕссыг дӕр, вӕййы дзы мидбылхудт дӕр. Ерысы бацыдысты нӕ фӕсивӕды курдиатджындӕр минӕвӕрттӕ. Алкӕй дӕр тынг фӕнды рамбулын. Цӕй, рамбулын дӕр хорз у, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕйраг у хайад райсын. Ныр та нӕ проектыл азурӕм. Нӕ проекты хайадисджытӕ сты 6 азӕй 17 азы онг. Куыд кӕсут, афтӕмӕй нӕ конкурсанттӕн сӕ авналӕнтӕ бирӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Нӕ конкурсанттӕн сӕ бон у райсын хайад эстрадӕйы цыфӕнды жанры дӕр. Уырны нӕ, нӕ проекты ӕхцон зӕлтӕ та кӕй ӕрӕмбырд кодтой экраны раз бирӕ хӕлӕртты. Стыр бузныг уын зӕгъӕм, афтӕ ӕнувыд ныл кӕй стут, уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд! Ноджыдӕр уын ӕй хъусын кӕнӕм. Ацы сезоны уӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон у райсат хайад нӕ проекты куысты. Ныр СМС-хъӕлӕсдӕттыны руаджы сымахӕн гӕнӕн ис бандавын нӕ проекты фӕстиуджытыл. Райдыдта нӕ проекты фыццаг тур. Нӕ хайадисттӕ сты дыууиссӕзӕй, уыдон сты дихгонд фондз къордыл, алы къорды дӕр ис аст конкурсанты. Алы къордӕй дӕр дыккаг турмӕ ахиздзӕнис цыппар хайадисӕджы. Уыцы цыппар хайадисӕгӕй дыууӕйы ӕвзарынц жюрийы уӕнгтӕ, иннӕ дыууӕйы та ӕвзарынц нӕ телекӕсджытӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, мах байхъуыстам фыццаг къорд ӕмӕ дыккаг къорды хайадисджытӕм. Зонӕм нӕ фӕуӕлахизуӕвджыты цыппарӕй. Пӕрӕстаты Анна, Мария, Тхелидзе Анна. Амӕй размӕ байхъуыстам фыццаг къорд ӕмӕ дыккаг къорды хайадисджытӕм. Базыдтам нӕ фӕуӕлахизуӕвджыты. Уыдон сты Пӕрӕстаты Анна Мария, Тхелидзе Аннӕ, Хуыбецты Анжелӕ ӕмӕ трио «Булӕмӕргъ». Ныр та байхъусут дыккаг къорды СМС-хъӕлӕсдӕттыны фӕстиуджытӕм. Дыууӕ боны дӕргъы нӕ телекӕсджытӕ хъӕлӕс дӕттой, сӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр чи фӕцыд, ӕхсӕз хадисӕгӕй, уыдонӕн. Йемӕ уыйадыл дыккаг турмӕ ахызтысты Гасситы Милена ӕмӕ Хуыбиаты Сабинӕ. Арфӕ сын кӕнӕм! Иннӕ дыууӕ уӕлахиздзауы ӕвзарут сымах, зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕ СМС-тӕ рвитут мӕнӕ ацы номырмӕ: 215 1. Ма фӕзивӕг кӕнут уӕ хорзӕхӕй, нӕ конкурсанттӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уӕ ӕххуысмӕ. Ныр та уӕ базонгӕ кӕнӕм нӕ жюрийы уӕнгтимӕ. Галуанты Людмилӕ. Гӕджиты Жанеттӕ. Цыхойты Аринӕ. Саппиаты Зӕлинӕ. Жюрийы сӕрдар Бибылты Сослан. Ныр бахӕццӕ стӕм нӕ алӕвӕрды сӕйраг хаймӕ. Абон дӕр та нын нӕ хайадисджытӕ балӕвар кӕндзысты бирӕ ӕхцон минуттӕ. Цӕй уӕдӕ, хонӕм нӕ фыццаг хайадисӕджы сценӕмӕ. Уанеты Регинӕ нӕм ӕрцыд Бехъмарӕй. Иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг у. Тынг ӕй фӕнды суа юрист. Фӕлӕ нын абон бакӕсӕн ис Икъаты Владимиры ӕмзӕвгӕ «Уазӕф Ирыстонӕн». Табуафси ӕмзӕгъд. Ӕрхуд-ма, Ирыстон, ӕрхуд-ма дӕхиуыл, Дӕхи уд ӕргӕвдын, рӕдийын дын фаг. Ныр батыхс дӕ цотыл, сӕ фидӕн, сӕ циныл, Дӕтгӕ та сын ракӕс сӕ ирон мыггаг. Кӕйдӕр ӕвзӕгтыл сӕ куыд фыссыс, куыд хоныс? Цӕй Швили, цӕй Дзетӕ, цӕй Ов ӕмӕ Ев? Ӕви ды нӕ хатыс, ӕви дӕ нӕ уыныс, Кӕй кӕныс сӕ кадӕн ды уымӕй фыддзӕф? Зӕгъ-ма мын, Ирыстон, дӕ фырттӕ хъӕрмудӕй цӕмӕн аразынц сӕ иумиаг цард? Кӕд иу сты рагӕй ыстӕг ӕмӕ тугӕй, уӕд уд ӕмӕ зондӕй цӕмӕн сты дард? Чысайнаг, къуыдайраг, цӕмӕн кӕна фидис? Дыгурон лӕгмӕ та цӕмӕн хӕсса фау? Ӕфтауы мӕ удыл фӕсмоны ыстыр дис, Кӕмӕй у, кӕцӕй у сӕ фыдӕхы тау? Ӕппӕт дӕр дӕуӕй у, ӕппӕт дӕр дӕ аххос, Дӕ хъӕбулты хъысмӕт дӕхиуыл у баст. Ды иунӕг сӕ раттӕг, сӕ хицау, сӕ сӕрбос. Дӕумӕ у нӕ ныхас, дӕумӕ у нӕ хъаст. О, рахӕсс Ирыстон тӕрхон! Уӕйгӕнӕг нымудзӕгӕн, хъоды, мӕлӕт. Уый хосау уыдзӕнис дӕ судзгӕ хъӕдгӕмттӕ, фӕрог дын кӕндзӕнис дӕ хъӕбулты уарзт. Ныммӕл мын Ирыстон, ныммӕл мын фӕсмонӕй, дӕ уарзон хъӕбултӕ куы кӕной донӕй. Куы нӕ-иу сӕ хизой фыдгул ӕмӕ сонӕй, дӕхи азарӕй дын ӕнӕсӕфгӕ нӕй. Нӕ жюри уӕнгтӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын Цхойты Аринӕ зӕгъӕд йӕ хъуыды. Регинӕ, тынг аив бакастӕ де мдзӕвгӕ йӕ тематикӕмӕ гӕсгӕ, алцӕмӕй дӕр ӕй равдыстай, эмоцитӕй дӕр, хъӕлӕсуагӕй дӕр. Фӕлӕ цӕмӕн равзӕрста ахӕм ӕмдзӕвгӕ? Ирыстонимӕ хыл, Ирыстонимӕ тох. Дӕхи взӕрст у? Уе. Ӕмӕ цӕмӕн равзӕрстай? Нӕ, тынг мӕ цымыдис кӕны, тынг лӕмбынӕг дӕм хъуыстон, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдтӕ. Фӕлӕ мӕ цымыдис кӕны. Сӕйрагдӕр ӕй равзӕрстон уый тыххӕй ӕмӕ кӕд мӕ нӕ фӕнды дзурын, уӕддӕр абон Ирыстон цы уавӕры ис, цы уавӕрты ӕвдыст ӕрцыдис ӕмӕ мӕ фӕндыдис, цӕмӕй мӕм чи хъусы, уыдонӕй бамбарой ӕмӕ Ирыстон ахӕм ӕвзӕр уавӕрмӕ ма уадзой. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдтӕ, стыр бузныг дын. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ мӕ фӕлӕ куы фӕкӕсын ирон сценӕмӕ, уӕд мӕ афтӕ фӕнды, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхи кары цӕрой ӕмӕ уӕлдӕр хистӕрты ма хизой. Уырдӕм схизыстут, фӕлӕ уал фӕцин кӕнут, взонг стут мол, фӕцин кӕнут, фӕуарзут, стӕй уӕ зондджын ныхӕстӕ дӕр кӕндзыстут. Мӕн афтӕ фӕнды. Ӕндӕр ӕмдзӕвгӕ дӕр хорз у, кӕсгӕ дӕр ӕй хорз бакодтай. Фӕлӕ мӕ фӕндыд ирон морзудзидоныл куы бакастаис, уӕд мын ӕхсызгондӕр уыдаид. Стыр чызджытӕ цас диссаг, дӕ цӕхгӕрӕй бауарзтой. Регина, данкет адын бакастӕн, мӕ афтӕ фысти, мӕ хобби ирон кафт афтӕ у? Мӕ дӕхӕдӕг куыд хъуыды кӕныс, дӕхӕдӕг куыд хъуыды кӕныс, дӕхи шы хуыздӕр, сӕмӕтыгдӕр рӕхсыс, аив кӕсынмӕ ӕви ирон кафт кафынмӕ? Дыууӕтӕн. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Хонӕм сценӕмӕ нӕ дыккаг хайадисӕджы Тъехты Зӕлинӕйы. Дыккаг скъола, музыкалон студи Бонвӕрнон. Зӕлинӕ тынг хӕларзӕрдӕ ӕмӕ дзӕбӕх чызг у. Стӕй диссаджы хорз зары. Абон нын азардзӕни диссаджы зарӕг. Ныхӕстӕ Хацырты Сергийы, музыкӕ Савасса, Лӕджы фӕндаг. Ӕмзӕгъд. Лӕджы фӕндаг, уӕззау фӕндаг, лӕг сомбонмӕ йӕ риуы мбӕрз кӕдӕм лӕппу ӕнӕуӕндаг, цымӕ нӕ сӕрды дӕр Карстоны дзулты зул, Цымӕгӕн йӕ тӕккӕ карзы, Зындӕр бӕрзӕндтыл авӕрдтон мӕ къух. Уыди мӕ зӕрдӕ разы, уыдтӕн разы, Карстоны зууылты. Зӕгъы раскъӕфтон мӕ Ир, Завд хойы кӕсӕры арвы риуӕй, Ыздӕн дӕ быдыры фсир ӕмӕ сӕрын дӕ маст ӕмӕ дӕ шинӕй. Зӕгъы раскъӕфтон мӕ Ир, Завд хойы кӕсӕры арвы риуӕй, Ыздӕн дӕ быдыры фсир ӕмӕ сӕрын дӕ маст ӕмӕ дӕ шинӕй. Мӕнӕн Хуыцау куы зӕгъид лӕгъз фӕндӕгтыл ды барвӕндонӕй атӕх ӕмӕ удджынмӕ усгурау ӕвзонг рӕвдауджын дӕу йӕ буз хъӕбул азӕх. Зӕгъин Хуыцауӕн дӕр ӕргом, Чо фӕндӕгтыл абон лӕг куыд уайа, Ӕз равзӕрстон зындзинӕдты ргом. Сӕмӕ Ирыстоныл сӕрибар райа, Сӕмӕ Ирыстоныл сӕрибар райа. Зӕгъы раскъӕфтон мӕ Ир, Завд хойы кӕсӕры арвы риуӕй, Ыздӕн дӕ быдыры фсир ӕмӕ сӕрын дӕ маст ӕмӕ дӕ шинӕй. Зӕгъы раскъӕфтон мӕ Ир, Завд хойы кӕсӕры арвы риуӕй, Ыздӕн дӕ быдыры фсир ӕмӕ сӕрын дӕ маст ӕмӕ дӕ шинӕй. Лӕджы фӕндаг, уӕззау фӕндаг, лӕг сомбонмӕ йӕ риуы мбӕрз лӕгӕрды. Лӕг сомбонмӕ йӕ риуы мбӕрз лӕгӕрды. Нӕ зынаргъ жюри, табуафси, мӕн фӕнды, цӕмӕй Залина зӕгъа Залинайӕн. Залина мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыд азарыдтӕ, тынг дзӕбӕх, тынг. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, зарӕг ӕнцон зарджытӕй нӕу. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр хуызон куы уыдаид, афтӕ уӕд дын ӕнцондӕр уыдаид. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Бузныг. Бузныг, Залина. Тынг хорз зары, тынг хорз хъӕлӕсы хицау. Фӕлӕ зын мын у журын, фӕлӕ дын ӕй хъуамӕ зӕгъон, уышы зарӕг дӕ зарӕг нӕу. Кӕнӕ та у тынг бӕниауист. Ну, уышы гыццыл хъӕлӕс уыйбӕрц нӕ фӕразы, ныскъуыдтӕ дын. Мӕ фӕнды, цӕмӕй дӕ къухдариуӕггӕнӕг чи у, уый дын цъус ӕндӕр зарӕг равзара. Уышы направлени хуыйны зӕрмон, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Ӕмӕ кӕд иуыл гыццыл дӕр нӕ дӕ уышы направленийы зарын, уӕддӕр ӕушы зарӕг дӕуӕн у уӕззау. Мӕ дын уӕззау росыдис. Фӕлӕ нӕуи тынг хорз хъӕлӕсы хицау дӕ, тынг хорз чызг. Бузныг. Стыр бузныг нӕ жюрийӕн. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой тыххӕй 2151 номермӕ арвитут текст SF хайадисӕджы номер. Дарддӕр та хонӕм сценӕмӕ Гасситы Сӕрмӕт ӕмӕ Сиукъаты Къаринӕйы. Ӕрсыдысты нӕм Зоуӕй, хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдӕхӕлар сывӕллӕттӕ сты. Ахуыр дӕр хорз кӕнынц. Ӕмӕ нын абон лӕвар кӕнынц кафт. Уарзӕтты кафт. Уарзӕтты кафт фӕцис ӕмӕ нын уӕ уарзондӕр ныхӕстӕ уӕ зӕрдӕйы сӕ хорз ныхӕстӕ дон зӕгъут мӕнӕ зӕгъӕг сывӕллӕттӕн. Ӕз ме нкъарӕнтӕ зӕгъдзынӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕндзинӕдтӕ куы аразӕм, уӕд хореографимӕ дӕр нӕ бон у аиппытӕ ӕрхӕссӕм, куыд кафыдысты, уымӕ дӕр. Фӕлӕ афтӕ зӕрдӕбынӕй кафыдысты мӕ мӕм балхӕдтой, зӕгъӕм. Сӕрмӕтӕн йӕ уагахаст куыд схъӕлӕй кафы ирон лӕг. Мӕ зӕрдӕмӕ кӕсы. Стыр бузныг Голоты Людмилӕмӕн фӕнды уӕ хъуыды базонын. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Хендер кафӕг нӕ дӕн уыцы хъуыддӕгты, фӕлӕ цас зонын, Гыццыл фӕтыхстысты, фӕлӕ цы нӕ вӕййы. Стыр бузныг, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Ӕмӕ ма кӕд гӕнӕн Цгъойты Аринӕ дӕр зӕгъ. Рагӕй дын нӕ фехъуыстам дӕ хъӕлӕс. Рымысыдыстӕм дӕ. Бузныг. Мӕнӕ Галанты Люда куыд загъта, афтӕ ӕз дӕр зӕгъдзынӕн, ӕз кафты уыйас не мбарын, музыкӕй фылдӕр ӕмбарын. Фӕлӕ сывӕллӕттӕн ӕвзӕр зӕгъӕн нӕй, сӕ кафтӕй дӕр, сӕ зардӕй дӕр тынг нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, худгӕ дӕр фӕкодтам, нӕ зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг сты Сӕрмӕт, ӕмӕ дын ӕнтыстытӕ уӕд дӕ дарддӕры царды дӕр, аивады. Дӕ фӕндаг аивадимӕ цы сбӕттай, уӕд самондтӕ уӕд. Хонӕм сценӕмӕ нӕ цыппӕрӕм хайадисӕджы. Цыхуырбаты Марат, дыккӕгӕм скъола. Марат у сӕтты артист, хорз ахуыр кӕны, кафгӕ дӕр кӕны. Тынг ӕй фӕнды, цӕмӕй сомбон суа хорз аразӕг ӕмӕ самайа зӕрдӕйы хуызӕн хӕзӕрттӕ. Абон нын Марат бакӕсдзӕнис Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ «Ӕрра фыййау». Ӕмзӕгъд. Иу диссаг фехъуыстон мӕ мӕ хъуамӕ радзурон. Дисӕй кастис иу ӕрра фиййау. Мигъӕнгом йӕ быны бадтис урсдзагъд къуымбилау. Бахъазыдтӕн ӕм йӕ зӕрдӕ тӕккӕ былгӕрон, дурыл авӕрдта къӕхтӕ, агӕпп ӕм кӕнон. Загъта, фос уӕлӕ мӕ сӕрмӕ хизӕд уӕзӕгыл, ӕз фӕхуысдзынӕн изӕрмӕ уыцы бӕмбӕгыл. Дардыл йе уӕнгтӕ фӕхаста, хоп, зӕгъгӕ, хи буртийӕ зывыд фӕласта. Лӕг хӕрӕги. Ӕз ализон мӕ иннӕтӕн дӕр радзурон. Ерын фӕстӕмӕ ралыгъд мара. Ерын Куыд у Сослан? Бӕззы артистӕн? Сослан у чысыл актер. Нырма дзурын нӕ райдыдта, афтӕмӕй жюрийы уӕнгтӕ се ппӕт дӕр райдыдтой худын. Тынг равдыста Рафийауы фӕлгонц. Фӕлӕ ма уыимӕ мах ныфс и не ппӕты дӕр ӕмӕ дарддӕр дӕр кӕй кусдзынӕ дӕхиуыл. Тынг нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ, ныхас дӕр дзы нӕй. Стыр бузныг. Бузныг. Залина, Залина, фӕлӕ фӕлӕ. Марат. Марат. Ды дӕ ӕцӕг ирон лӕг. Лӕгты дзуар дын ӕххуысгӕнӕг уӕд. Амондджын мӕнӕн ис цард фӕкӕ. Бузныг дын, стыр бузныг. Бузныг. Фӕлӕ фӕлӕ. Юля, сӕ хъуымӕ зӕгъын кӕнӕм. Загъта Фиппайнаг дӕр мӕм нӕй тынг хорз. Марат, чи дын равзӕрста цы мдзӕвгӕ, мӕ лӕппу? Чи дын? Мӕ ахуыргӕнӕг. Мӕ куыд хуыйны йӕ ном дӕ ахуыргӕнӕгӕн? Натия. Натия Чохели нӕ артисткӕ. Мӕ тынг хорз бакастай. Мӕнӕ сгуыхт артист дӕр афтӕ нӕ бакастай, бетыр бакастай. Стыр бузныг, мӕ лӕппу. Бузныг. Стыр бузныг. Ӕмӕ Гӕджиты Жанетӕ сымах дӕр зӕгъут. Кӕд ма искӕмӕ журынмӕ хъавыс мӕнӕ ерын, уӕд Уастырджиты ӕмбал. Бузныг. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй 2151 номермӕ арвитут текст SF хайадисӕджы номер. Дарддӕр та хонӕм нӕ сценӕмӕ нӕ фӕнджӕм хайадисӕджы Харебаты Неллийы. Нелли нӕм ӕрцыд Дзауӕй. Зӕрдӕргъӕвд чызг у ахуырмӕ, зарынмӕ, кафынмӕ. Ӕмӕ йе стыр бӕллиц цы у, уый куы зониккат. Ирыстонӕн бабӕзза. Раст мын йӕхӕдӕг афтӕ загъта. Ныхӕстӕ Галанты Людмилӕйы, музыкӕ Тыбылты Леониды. Ирон кӕй дӕн, цӕмӕн нӕ марынц, уымӕн. Райдыдтам. Ирон кӕй дӕн, цӕмӕн мӕ марынц, уымӕн? Кӕдӕм лидзон мӕ фыдӕлты зӕххӕй? Ӕз райгуырдтӕн ӕмӕ амӕлдзынӕн Иры. Лӕгӕй-лӕгмӕ нӕ рамбулӕд тыхӕй. Ӕз райгуырдтӕн ӕмӕ. Нӕ зынаргъ жюри Залина Саппиаты зӕгъмонӕн дӕ хъуыды. Мӕн, ӕвӕццӕгӕн, фӕндыдаид, цӕмӕй ды ӕндӕрхуызон зарӕг равзӕрстаис, народный жанр ма хӕстӕгдӕр. Хъӕлӕс дӕр дын дзӕбӕх и, фӕлӕ дын ахуыр кӕнын хъӕуы. Музыкальный скъолайы ахуыр кӕныс ды? Ой. Ам горӕты Цхинвалы, нӕ? Гыццыл цыдӕр ӕндӕрхуызон дын куы уыдаид, ӕндӕр зарӕг, уӕд хуыздӕр уыдаид. Афтӕмӕй та бузныг, тынг дзӕбӕх. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди Нелли, ӕмӕ ма зӕгъдзынӕн уый, йӕ зарӕг чысыл фӕкъуыхцы и ӕмӕ нӕ фӕтыхсти, сценӕйыл лӕууыдис, йӕ лӕгдзинад равдыста ӕмӕ йӕ ноджы хуыздӕр азарыди. Тынг хорз. Неллимӕ чыбыр рӕстӕг базонгӕ стӕм, ме тынг хорз базыдтон, хорз сывӕллон у, тынг хорз, тынг ответственный. Мӕн хъӕлӕс дӕр и тынг фӕлмӕн, тыхджын, фӕлӕ дӕ зарӕг нӕу ныр. Тыхджын уӕззау зарӕг у. Стӕй джы динамикӕ куыннӕ вӕййы зарӕгы. Зымын у ирон ӕвзаг развитиен куыннӕ уа, кульминацийӕн куыннӕ уа. Иуылдӕр мӕм афтӕ фӕкастис ӕмӕ иу октавӕй фылдӕр джы диапазон нӕ уыдис. Стӕй хо йӕ хос нӕу нӕуи, фӕлӕ, ну, хъыгагӕн, абон уыцы зарӕгимӕ рахызтис. Фӕлӕ кусджытӕм мӕ фӕхуыздӕр уыджынӕн нӕмӕнгӕй дӕ фидӕн у тынг хорз ӕмӕ нӕмӕнгӕй дӕ сомбон дӕр уыджыни рӕсугъд. Бузныг. Нелли, куыд азарыдтӕ? Мӕ куыд зарыс, мӕ дӕ хъӕлӕс уаг, уыдон мӕ зӕрдӕмӕ тыхджын фӕцыдысты, фӕлӕ мӕнӕ куыд банысан кодтой, афтӕ уӕззау зарӕг у. Стӕй иу рӕнхъыл сӕумӕ нӕ уӕлӕмӕ ис, схызт нӕ кӕмдӕр бынмӕ нӕ иуырдӕм гыццыл, фӕлӕ уыдон ӕвӕццӕгӕн дӕ хос не сты. Ӕндӕр ӕнӕуи дӕуӕн дӕ куыдӕй лӕвар, ну, куыдӕй дӕттыс зарӕг, нӕ, уый уыдон мӕ зӕрдӕмӕ фӕстысты. Фӕлӕ та раздӕхӕм номырмӕ, кӕс ма сӕ рӕсугъд къабадыл и. Тынг рӕсугъд къаба. Фӕлӕ хос йӕ зыкку дӕр тынг рӕсугъд у. Фӕлӕ зарӕгимӕ ӕмхист не сты, сӕмӕннӕ. Кӕс ма хъарӕг кӕныс ды. Йе ндӕрхуызон у, гӕнӕн и богъ-богъ кодтай, сӕм гӕнӕн и сусӕгӕй дзырд, фӕлӕ уый хъарӕг. Присӕй нӕ сӕгъдынч, сӕ мидӕг стӕм аххосджын, додойаг стӕм мӕ уалынмӕ диссаджы рӕсугъд сахартӕ дын калы дӕ къаба. Сӕмӕ. Нӕ, уый тыххӕй, цӕмӕй дарддӕр кохи зауӕд хъуыды кӕна. Кӕд мын хъӕлдзӕг зарӕг уа, стӕр лирикон, уӕд гӕнӕн ис, ӕмӕ ууыл дӕр хъуыды кӕнӕм, нӕ, Нелли? Ӕз дын уый тыххӕй дзурын. Ну, мӕн ӕз дзурын мӕ фӕндиӕгтӕ сты афтӕ. Бузныг дын. Мӕнӕ дарддӕр куы озот, уӕд йӕ къобо дӕр фӕивджын цӕмӕй дзурӕг Стыр бузныг уын, дӕ хъуыдытӕй загътат. Бузныг дӕуӕн тынг рӕсугъд азардта. Стыр бузныг. Зӕбӕх у. Дарддӕр кӕнӕм нӕ алӕвӕрд, нӕ конкурс ӕмӕ хонӕм сценӕмӕ Хуыгаты Аннӕйы. Ӕхсӕзӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Аннӕ уарзы музыкӕ, хорз ахуыр кӕны. Фӕнды йӕ дохтыр суӕвын. Ахуыр ӕхсӕзӕм скъолайы кӕны, фӕлӕ йӕ цӕттӕ бакодта фыццаг музыкалон скъола. Бацӕттӕ кодта фыццаг музыкалон скъола ӕмӕ нын Хуыгаты Аннӕ абон асӕхджын ис тынг рӕсугъд музыкӕ. Ӕрмӕст йӕ автор дӕр у Мамиты Зинаидӕйы Хонгӕ. Йӕ мыггагӕй у. Йӕ мыггагӕй у. Аннушка, уӕд бахудтӕн ӕмӕ дӕ тынг рӕсугъд чызг, дӕ цӕрӕнбон бирӕ, тынг рӕсугъдӕй ацагътай ацы музыкӕ. Ирон музыкӕ, лирикон музыкӕ уӕлдайдӕр у цымыдисон. Стыр бузныг дын, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Бузныг. Мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Фӕлӕ дӕттӕ дӕ уыцы инструмент бахъыгдардта, зӕгъӕм. Да. Нӕ фидауы. Фӕлӕ мӕ фарстай ирон дарӕс цӕмӕн скодтай? Мӕ ӕмбарын ирон сагъд кодтай, фӕлӕ ирон фӕндырыл куы сагътай, уӕд дӕ бамбӕрстай. Фӕлӕ ацы инструментыл уадиссаг нӕ фидауы ирон формӕ. Нӕ, нӕ сагъды фӕндырӕй. Мӕнӕн фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Уӕлдайдӕр ирон музыкӕ йӕ ритмӕй дӕр зын у, мӕ ахӕм темпы дӕр осагъдай, уый дӕр ӕнцон нӕу. Фӕлӕ дӕ бахъыгдардта инструмент. Мӕнмӕ гӕсгӕ фортепиано кӕнӕ рояль куы уыдаид, уӕд фылдӕр хуыздӕр равдыстаис дӕхи. Тынг хорз бузныг. Стыр бузныг. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй 215 1 номермӕ арвитут текст SF хайадисӕджы номер. Хонӕм сценӕмӕ Джусойты Лилианнӕйы. Лилианна нӕм ӕрцыдис Цъунарӕй. Лилианнӕйы фӕнды суа хорз ахуыргӕнӕг ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйӕн. Лилианна нын абон бакӕсдзӕни Галанты Людмилӕйы ӕмдзӕвгӕ «Агуывзӕйы сӕн фыцы». Агуывзӕйы сӕн фыцы, комы дӕттӕ уайынц. Мӕн дӕ дыууӕ сау цӕсты асайынмӕ хъавынц. Ох, фӕдзӕхсын дӕ лӕппу, бабын дӕ кӕндзынӕн, уарзт дын дардзынӕн сӕнау, расыгӕй цӕрдзынӕ. Нал зондзынӕ, хсӕв у бон, катайаг уыдзынӕ, лгъитдзынӕ дӕ гуырӕн бон, сабийау кӕудзынӕ. Хондзынӕ мӕ хингӕнӕг, скодта мын кӕлӕнтӕ. Эх, мӕ судзгӕ цӕстытӕ калдзысты цӕхӕртӕ. Зардзынӕн дын зарджытӕ, бадон-иу уыдзынӕ. Уарзты зынг цӕхӕртыл дӕ свизонӕг кӕндзынӕн. Агуывзӕйы сӕн фыцы, комы дӕттӕ уайынц. Мӕн дӕ дыууӕ сау цӕсты бауарзтой, нӕ сайынц. Ацы ӕмдзӕвгӕ у мӕнӕн мӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕтӕй иу. Уыцы ацы ӕмдзӕвгӕйӕн ӕз ныффыстон музыкӕ. Мӕ у афтӕ. Агуывзӕйы сӕн фыцы, комы дӕттӕ уайынц, мӕн дӕ дыууӕ сау цӕсты асайынмӕ хъавынц. О, фӕдзӕхсын дӕ лӕппу, бабын дӕ кӕндзынӕн, уарзт дын дардзынӕн, сӕнау расыгӕй цӕудзынӕн. О, фӕдзӕхсын дӕ лӕппу, бабын дӕ кӕндзынӕн, уарзт дын дардзынӕн, сӕнау расыгӕй цӕудзынӕн. Здорово. Тынг уыди, тынг. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди тынг. Ерын та Зӕджениусы лӕппу кӕй бабынӕй кодта Сафиаты Зӕлинӕ. Музык Жанетта, нӕ бӕсты. Лилиана, тынг хорз, тынг хорз, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Афтӕ фӕлмӕнӕй йӕ дӕттыс ӕмӕ мӕ уырны, хъусы лӕппуыл диссӕгтӕ кӕй сӕвджени хъазгӕ мӕ худгӕ уый. Тынг хорз, тынг хорз. Кӕй хъӕуы Галанты Людмилӕ Хъуамӕ зӕгъа йӕ хъуыдытӕ. Бабын нӕ кодтай, бабын дӕ цӕстӕнгасӕй стыр бузныг. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ, стыр бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр. Дарддӕр та хонӕм сценӕмӕ нӕ ӕстӕм хайадисӕджы Джиоты Къостайы. Къостайы бирӕтӕ бауарзтой йӕ рӕсугъд хъӕлӕсы тыххӕй, фӕлӕ ма Къоста диссаджы хорз кӕны ныв. Стӕй ма алыгъуызон скульптурӕтӕ фӕаразы пластилинӕй. Уыимӕ ма хорз ахуыр кӕны. Иу дзырдӕй у ӕцӕг хорз лӕппу. Абон нын Къоста азардзӕни Гагкайты Алиханы зарӕг «Ӕнусон цъититӕ». Ам зӕгъдын кӕнӕм. Зарӕг у тынг уӕззау зарӕг. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕ тональность дӕр нӕу. Ӕгӕр бӕрзонд ӕмӕ дӕ хъӕлӕсӕн ныртӕккӕ ахӕм фадат нӕй. Мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ды хъуамӕ иу азы мӕрдӕг дыууӕ ма зарай, сабыргай, афтӕ гыццылгай. Стӕй проекты куы баззайай, жюримӕ гӕсгӕ, уӕд хъуамӕ ӕндӕр зарӕг равзарай дӕхицӕн. Ӕнӕмӕнгӕй. Ма фӕтӕргай у, дӕ хорзӕхӕй, ды дӕ тынг дзӕбӕх лӕппу, дӕу ӕнӕхъӕн Чъреба уарзы, иуылдӕр дӕ уарзынц. Уӕлдай бузныг та дӕ нанайӕн, йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Зарыдис ӕмӕ-иу мӕ хъуын борщ сподти. Мӕ дын бузныг уый тыххӕй. Бузныг дын. Тынг хорз, бӕдӕйнаг. Нӕ йӕ зонын, гӕнӕн и уырыссаг загъдау переходный период, зӕгъгӕ. Мӕ хъӕлӕс сӕттын байдам мӕ, чи зоны, уый тыххӕй афтӕ зӕгъут, нӕ йын хъӕуы дарддӕр сыма иуазо, дыууазон, зарын нӕй гӕнӕн ома сӕмӕ йын ма сӕттой. Уым сымахимӕ мӕ бон сразы уын, фӕлӕ ӕнкъард зарӕг, ирон зарӕг, героикон зарӕг, ме афтӕзардимӕ мӕм бахъардта. Дин дарддӕр кӕд ахизай, мӕн фӕнди, цӕмӕй хъӕлдзӕг зарӕг акӕнай. Кӕддӕр уый та куыд зарыс? Мӕн цымыдис кӕны афтӕ дӕр дӕ фенон хъӕлдзӕгӕй. Къоста Хуцау дӕр радта конд, уӕнд, хуӕз ӕмӕ дын радта диссаджы хъӕлӕс. Мӕнмӕ дӕр радта, чи дӕ бирӕ дӕ чи уарзы нанайы. Фӕлӕ дӕ хорзӕхӕй, дӕ хорзӕхӕй, дӕхи нын бавӕр, Ирыстонӕн дӕхи бавӕр. Хӕц уӕззау зарджытӕ, мӕ зӕрдӕ, уыдон нырма разӕй сты мӕ сӕ фӕзардзынӕ. Гыццыл рогдӕр зарджытӕ райс. Бахиз дӕ хъӕлӕс, дӕхи нын бахъахъхъӕн дӕхӕдӕг. Лӕгъстӕ дын кӕнӕм, мӕн ӕнӕхъӕн залӕй дын лӕгъстӕ кӕнӕм, дӕхи бавӕр. Нана, дӕ хорзӕхӕй, уым Кировы кӕм цӕрут? Сывӕллон ӕнцад ныууадзӕт йӕ барын. Ма йӕ кӕнӕд, уым азар, уым азар, уым азар. Ма-иу сын баком, мӕ хъуырдӕм риссы. Ма-иу сын баком. Стыр лӕппу, тынг фидӕн дын и. Мӕ хъомӕ хатай. Кӕцырдӕм къӕбутырдыгӕй йӕ хъомӕ хатай фидӕн дын и, мӕ дӕхи бавӕр. Дӕхицӕн дӕр мӕ махӕн дӕр. Чысыл фиппаинаг ма зӕгъдзынӕн, мӕ зӕрдыл лӕууыд фарон Колыты Аксойы номыл паддзахадон аивӕдты лицейы уыд патриотикон зарджыты конкурс, ӕмӕ дзы Къостайӕн радтой Ирыстоны сыгъзӕрин хъӕлӕс ахӕм ном. Ӕмӕ куы рахызти, ахӕмтӕ Дзудимӕ заргӕ никуыма федтой. Ну, хъыгагӕн, махӕй бирӕ хатт федтам, мӕнӕ Зӕлинӕ куыд загъта, афтӕ. Фӕлӕ фыццаг ӕртӕ аккорды куы уыдысты фӕндырӕн мӕ куы ныззарыд, уӕд зал сыстад. Мӕхи цӕстӕй йӕ федтон. Ӕмӕ ма ныв дӕр кӕй кӕны, уый. Ӕмӕ ӕппӕты сӕйраджыдӕр та мӕ фӕнды уый зӕгъын, ӕмӕ Къоста цы зарджытӕ зары, раст зӕгъы Людмила Графы чызг, уӕззау зарджытӕ сты, фӕлӕ Къоста цы зарджытӕ зары, уыдонӕй бирӕ зӕронд адӕм сӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, ахӕм зарджытӕ кӕй ис, кӕй уӕвынад кӕнынц ӕмӕ ирон зарджытӕ кӕй сты, хъайтарон зарджытӕ, уый тыххӕй дын стыр бузныг сӕрмагондӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй Хетӕгкаты Къостайау номджын рацӕуай. Хуыцау зӕгъӕд. Хуыцау зӕгъӕд. Стыр бузныг, стыр бузныг. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй 2151 номермӕ арвитут текст SF хайадисӕджы номер. Байхъуыстам нӕ ӕстӕм хайадисӕгмӕ ӕмӕ ныр хонӕм сценӕмӕ нӕ хайадисджыты. Табуафси. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй жюри равзарджынис дыууӕ конкурсанты кӕсты дарддӕр росӕвджысты, ӕмӕ иннӕ хсӕзӕй та нӕ телекӕстӕ равзарджысты СМС-тӕм гӕсгӕ дыууӕ конкурсанты ӕмӕ уыдон дӕр бахауджысты нӕ дарддӕры дыккаг турмӕ. Зын у ӕдас-иу, тынг зын у. Ӕппӕт диссаджы курдиатджын фӕсивӕдӕй мах жюри уӕнгтӕм дарддӕр хъуымазӕм ӕрмӕстдӕр дыууӕйы ӕмӕ тынг зын у. Уый иу хорзӕх ис мӕ ӕви? Ӕндӕра мӕнӕн ын Регина бакасти ӕмзӕвгӕ мӕ тынг хорз Регина. Тъехты Золина тынг хорз. Сӕрмӕтмӕ Карина, ну, балхӕдтат мӕ сӕрӕй къӕхты бынмӕ. Марат, бӕдӕйнаг. Иууылдӕр, алкӕмӕй дӕр сӕ мӕ бон у. Аннӕ дӕр. Лилианна, Лилианна мӕ рагӕй фӕстӕмӕ лхӕны. Рагӕй фӕстӕмӕ. Ӕз дӕ сахъхъӕн каин дӕ корвӕтты ӕвӕццӕгӕн бауарзин. Афтӕ. Къостайы тыххӕй ныхас дӕр нӕй. Тынг хъыгагӕн, уӕ мах хъуамӕ ӕрмӕстдӕр дыууӕ адӕймаджы уарзӕм. Тынг хъыгагӕн. Фӕлӕ нын ӕндӕр гӕнӕн нӕй, мӕнӕн иннӕтӕ иуылдӕр бахатыр кӕнӕд. Дарддӕр хизӕджы. Схуырбаты Марат ӕмӕ Джиоты Къоста. Табуафси размӕнӕн рахиз. Жюрийӕн бузныг маршдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕстиау. Алцыдӕр. Хорз лӕг. Жюрийӕ кӕсфӕстис ӕппӕт тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ. Иуылдӕр дзы уыйбӕрц феппӕлыдысты ӕмӕ. Здӕхт телекӕстӕ сымахӕн та ис уӕ разы авд конкурсанты, уым ӕхсӕзы Сӕрмӕтмӕ Карина сӕуынч куыд иу номер афтӕ. Ӕмӕ нӕ телекӕстӕн сӕ бон у ӕмӕ равзарой нӕ конкурсантӕй дыууӕ, кӕсо сӕвзынис дарддӕр конкурсы. Алцыдӕр ис уӕ къухы телекӕсты. Гасситы Сӕрмӕт ӕмӕ Сиукъаты Каринӕ, номер 4. Джусойты Лилианна, номер 7. Уанеты Регинӕ, номер 23. Харебаты Нелли, номер 24. Хуыгаты Аннӕ, номер 26.